puesta del sol más bella que he visto. Atlantic City, New Jersey. Va cambiando el color del cielo. En 3 minutos, desde lo alto del edificio, a miles de millones de kilómetros, tan potente el sol, que ya se escondió y todavía sigue de día. Y son las 8:35 de la noche. Bello.